ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯣꯟꯆꯅꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯃꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ 100,000ꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯤꯖꯥꯎꯗꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯁꯥꯏꯒꯨꯞ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯤꯒꯥꯡꯗ ꯀꯟꯊꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯍꯤꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯐꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ, "ꯍꯩ, ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯅꯔꯣ, ꯆꯣꯡꯊꯅꯔꯣ!" ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯊꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯈꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯄꯥꯊꯧ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯌꯥꯏꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ, "ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ?" ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ, "ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ 200ꯃꯨꯛꯁꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯝꯕꯒ ꯄꯥꯊꯧꯒꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯃꯐꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯂꯩꯃ, ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ, "ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯤꯅꯣꯅꯦ ꯆꯤꯡꯈꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" "ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯉꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ 100,000 ꯇꯣꯡꯕ ꯆꯟꯕ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯝꯃꯒ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯐꯥꯔꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ." ꯄꯥꯊꯧꯅ, "ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯏꯄꯥ?" "ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ." ꯈꯝꯕꯅ, "ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ." ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯏꯄꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ." ꯈꯝꯕꯅ, "ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯋꯥ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ." ꯂꯩꯃꯅ, "ꯈꯝꯕ, ꯄꯥꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯃꯆꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛꯇꯣ ꯄꯨꯝꯅꯩ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯁꯪꯕ ꯉꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯪꯐꯥꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯟꯗꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯄꯥꯊꯧꯅ, "ꯐꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ." ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ 100,000ꯃꯨꯛꯀ ꯏꯄꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯏꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯟꯅꯜꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯄꯥꯛ 50 ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯅꯤꯕꯨ." ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯅ, "ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯥ ꯃꯃꯩ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ?" ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯀꯔꯤ, ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯗꯤ ꯉꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥ ꯃꯃꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯗꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯥ ꯃꯃꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ." ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯅ ꯀꯟꯊꯠꯈꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯣꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ
ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯌꯨꯝ 10ꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯦꯠꯊꯩ꯫ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯣꯝꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯃꯃꯩ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ "ꯏꯁ, ꯃꯤꯍꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯨꯔꯤꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ"꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯃꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯖꯔꯤꯕꯁꯦ"꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ "ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯜ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯐꯨꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ 1,000ꯃꯨꯛꯇꯗ ꯀꯟꯊꯠꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ"꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯊꯧꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ 100ꯂꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩ ꯃꯀꯣꯛ 1,000 ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯤ"꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯅ "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ, ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯦꯠꯊꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ"꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯒ ꯄꯥꯊꯧꯒꯗꯨ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗ "ꯍꯩ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯠꯀꯦꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯨꯕ ꯀꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯡꯈꯪ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ"꯫ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯅ "ꯇꯥꯆꯧ, ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅꯩꯕꯣ"꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ"꯫ "ꯇꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯕꯅꯤ, ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯆꯪꯉ ꯌꯦꯡꯖꯧꯆꯣ"꯫ "ꯑꯩ ꯆꯪꯒꯦꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯏꯒꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯣꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯨ ꯇꯥꯆꯧ"꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅꯩ꯫ ꯈꯝꯕꯅ "ꯑꯥꯏ ꯄꯥꯊꯧ, ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯦꯅꯦ, ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯖꯧꯀ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯦ"꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ "ꯏꯁ, ꯃꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ"꯫ ꯈꯝꯕꯅ "ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ, ꯀꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥ? ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ, ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ"꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟ ꯌꯥꯎꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯟꯅꯖꯔꯛꯀꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯝꯕ"꯫ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯏꯄꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ "ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ, ꯅꯣꯏ 500ꯅ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯊꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔ ꯉꯥꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯃꯩ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯁꯤ"꯫ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯟꯊꯩ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯈꯝꯕꯗ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯏꯟꯊꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯁꯦ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯪꯐꯥꯟꯗ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯑꯁꯤ"꯫ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯨꯝꯂꯁꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯨ 1,000 ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯁꯤ"꯫ "ꯌꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ"꯫ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ "ꯇꯥꯆꯧ, ꯇꯌꯥꯏ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯤꯗꯣ ꯁꯥꯁꯤꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ"꯫ ꯈꯝꯕꯒ ꯄꯥꯊꯧꯒꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ 2,000ꯃꯨꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥꯃꯩ ꯉꯥꯃꯩ ꯃꯥꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ "ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯃꯩ ꯉꯥꯃꯩ ꯃꯃꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯦꯕ"꯫ ꯄꯥꯊꯧꯗꯨ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯩꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤꯅ꯫ "ꯑꯥꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ"꯫
Somdasu khambadu pungangakle. Khambadu hijau matonda leplaga. I sama mayesidi mamit paline. Sasi araibadi oiroidori. Hey, lanmi sa khulai matik chahalo. Karigumba sasina ngamba thoklabadi noi loi sigadoni. Somdasu pathauna mamai aduda yenglaga. Yare na haibadu chumledana. Is mamai sidi khuang amanina. Numika loina khumjin khren tawrisai. Pathaudu magi hidagi khambagi hida phal launa yangna chongki. Phana lapna na holiba hini anidu. Adobo pathaudu khairoidawna laina chongki. Lanmi amadi pathauna atiyada paribadu yenglaga. Ainaka hi asidagi asomgi ibungo khambagi hi phawba iroiraga chatpada matam kaya. Hai roigeda. Pathaudu khambagi hijau aduda damlauna taselle. Khambagi hijaudu throk throk nomi. Khambana. His. Tie kanini ibungo nangba. Pathauna. Tacho. Masidi aikhoi ani ngamgadoribra. Yumda halasira tacho. Ko na halase. Hai. Nanaw nupa na karim narkadaba thabak tagumsi. Ado mamai se chawdi chawi he. Lanmi amana khambada. Ibungo, karam tawni side. Aikhoi lami lising anina sa sig mamaida napada. Haying na sa mamaida tumaga haifet manarani. Sa mamaidu para hairai. Lanmi amana. Ibungo khamba. Sagi mamitsu haifesu ushin mamali. Aduga magi se ironungda amu lupkigadabagi mawong sumali. Haibadi nungsagi maisana yaibasida sa se tumning masumali. Pathaudu lanmiduda haifet yenglaga. Iyamana hairibasi chume. Tacho, samamaida paliba aikuram thangma mit ase. Ngasaidagi uiraga leiba mali. Tanja sida aikoini khudong chaba lahuba yai. Khambana. Lanmisa, sa sig mamaida thaurigi ten achoba singdo thinthadana chamai mathada kapsilu. Lanmi chama henna thaurigi ten singdu sasat puthorai. Adoga sagi mamai aduda sesat launa kapsili. Yamna angakpa phibam amada sa mamaidu isingda lupkhraga. Irol nungdagi chinglaidu khonjen hauna khonglaga makok amadi masadu jom launa phawgalai. Khamba pathau amadi lanmi singa tongliba hi anidu thok nomi. Mikup amagi matung ising ipak aduda chaw sanglaba yengkhatpagi loiba naidraba chinglaidu maya launa kathorai. Hi muk chaw na panba maya singdu higatlaga pathau na tonglakpa hijau adu chinglai gi makhut aniduna tap launa pairaga. Lanmi singduga punna maikai khangdaba ipak adugi iyai amada laktana hunki. Somda yaireso ipa pakhatna chinglai aduda yenglaga. Is lanmi singdudi loina siramlanida. Karam tawni maside. Aibu sangsin mana phadora. Natraga mawong malhalaga tuodabra ibo. Somda khambana. Hai pathau lanmi singse loina siba tare. Aikhoi ani chinglai sigi masada thuna chongchilausi. Pathauna. Ngasai na buloy na siramlani da tacho. Hoy tacho, aidi chongsile he. Pathauga khambaga do chinglai tamna yungna songsenki. Aduga khambagi phajaraba mapangan kalaba kindu mai phranglaw na haurai. Aduga chinglai gi mangak samda job law na thinjinki. Chinglai do phara olaga phana sangna sitlaga ising da longna jom law ni yaissilaga tai. Khambana kinna thinkhiba chinglai mangak samapadu mai chakhibagi mawongda ka theklaga lei. Moi ani du haujiksu chinglai da yalaga tongli. Chinglai su moi ani na napaduda hakachara male. Makutuna moi ani da lam na khotli. Nauna changlakpa lanmi amana. Is masina nidana. Machimana humna laibak asi. Laina ngak silamlibaside. Lanmi amana. Is asuk chawkraba mangda phawba uroidaba chinglai se ibungo gi mai hawba kinsina thinbada sallaga paithokhreda.
Somda Yairendu makok khara ingthabagum tawi. Oh, wakhan khara yangida. Asuk nungaiba kumhai ase. Phamlaga dum yengeda. Lanmisa, noisu phamaga yengu. Yairengi lanmi singsu mangak singdu yenaw macha dauna thangatani yengnari. Somda pathoksu masa semli. Jinglai du kanna khonglaga ising mathakta paiba lepoi hijawadu tamna songsinga tawi. Tanjadu da pathona jinglai gi mananganda napaga jinglai masong achauba ama prok launa theklaga mananganda job launa yungsili. Jinglai du kanna khonglaga mayada mai brang haukai hijawdu da kamsili. Khambadu hida phal launa amuk songsilaga. Kari sanu ne masibo. Aikhoiga khanagidi leitadana hi sida mai se pangamna kami basiba. Magi se hi sida tongliba lanmi sing se hana tumna hat pasini pamli base. Somda pathausu jinglai makokta napa ka khalai. Jinglai su makoktu phara hai pathausu kanna yali. Jinglai mamaidu tapna thangalai aduga khambana tongliba hijawadu tamna wangna thangatlaga kanna haitharai. Khambana jinglai mamai mapada yauriba mamittuda magi mapangang kalaba kinduna job launa amuk thinjinki. Jinglai mamaidu phok launa kai. Pathauna su jinglai makoktuda wangna chongkhatlaga khongpakna lawai lumphududa dam launa nethai. Jinglai du ising manungduda jom launa lupkhri. Somda Yairenna. Haujik moi ani inakta laklani. Aduga nakong itagadaba wari mayam ama inakta lepaga lirarani. Somda khambana. Masi ai sauba handri pathau. Masi ising manungsida koitan tanaraga loisilamlasira ha. Nongmada loisiladi Yairenda wari liba nungairoi tacho. Thamlamlasi. Ngaikho tacho. Aigi hijaw ama hunkhibado madu hana mukta thirukisi. Numit kharanigi matungni ningthau konungda leimaga amaiba yangkhai mukka aruba wa ama tanabagum tawri. Tamphajaw koba maiba ahal amana leimada. Kayam kuigadoinone moigi hidak tu buibema. Ipu maiba. Hu chemba hidak puba hijaw adudi hondokre haiba paw lakle. Hoine. Thintal madi phatene. Phatraba saduna iro nungdagi phawgalaklaga maage mayadagi kamthorakpa maiduda yaurakpa maikhu aduna laini sandorakpani haibase malem pumbana khangli. Adudagi laichak ase aikhoidasu yaurakpani. Aikhoini puthokliba mana masingi hidak sing ase malengi mafam amatada phangba nate. Masine mai pakpa tarabadi hidak ase yonbada malemda khwaidigi ina khunba laibak oigadoini. Amaiba mayamdo moimasen murum sonai. Somda su ningthauna machanupa ahumda. Khamba. Ipa. Yaimaga atomaga tanaraga laikhidraba lami lising amadugi thagi hekatambado. Jinglai lukhiba mafam aduda chatlaga katningi boidi. Amaiba singdu wari sadana thoknakhre. Laima su ningthaugi manakta changlai. Pathauna. Ipa ningthau. Isinga natrabasu kangphana dum kasikanu. Laina su sandorakle hairi. Aduga sadusu sikiba nate. Ningthauna. Nangbo isingdo kibrani ha. Yaima. Napangan adu kanba sibasu nairoidaba noina. Kibagi wa nate deipa. Lanmi amata puningdri aigi oinadi. Adoipa. Tasengna aisibu siba nairoidrani ha. Lanmi pudrasu chatlu kainu. Nairaroi. Ado. Handaki laichatsidi khangdeko. Lanmi ama ningthaugi manakta sagon kana thaujilai. Aduga sagondagi phallana chongtharaga. Iningthau. Azimstan kauba nongchup leibaktagi aikhoigi leibak tamna holakadaba hijawado. Iyaidi honba lepkhre haina hijaw adudagi sunu pawma lai. Is hiduda purakliba pot adu aikhoigi leibak asidadi yamna muktangai phadana changdaba yadra posak amakhakni. Yairenda mapa ningthauda. Kari posak noiba? Mi layeng bangamba
ꯍꯨ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯄꯤꯊꯛꯂꯒ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯨ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯨ ꯃꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯇꯦꯝꯐꯨ ꯌꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯨꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯑꯇꯤꯞ ꯈꯥꯟ ꯀꯧꯕ ꯍꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯅꯤꯗꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯍꯤꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯎꯞꯁꯤꯟ ꯎꯞꯁꯤꯟ ꯇꯨꯏ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯅꯤ ꯃꯨꯛꯅꯕꯒꯨꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯔꯩ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯇꯤꯞ ꯈꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯂꯥ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 2-3 ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯍꯧꯗꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒ ꯃꯔꯦꯞ ꯃꯁꯥꯡ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨ ꯒꯔ ꯒꯔ ꯉꯪꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯌꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯤꯛꯊꯅꯔꯛꯏ ꯑꯇꯤꯞ ꯈꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯔꯒ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈꯩ ꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒ ꯆꯤꯛꯈꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯁꯤꯗ ꯊꯣꯝꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯛꯏ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯐꯥꯏ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯉꯥꯗ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯨꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯊꯦꯛꯂꯦ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯤꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯨ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯗꯨ ꯉꯥꯗꯨꯗ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯇꯤꯞ ꯈꯥꯟꯒꯤ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯝꯕꯒ ꯄꯥꯊꯧꯒꯗꯨ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏꯍꯦ ꯈꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯁꯥ ꯊꯦꯟꯕꯁꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩ ꯍꯤꯖꯥꯎꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯅꯖꯔꯁꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤꯟ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯊꯣꯛꯁꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯑꯇꯤꯞ ꯈꯥꯟꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯇꯤꯞ ꯈꯥꯟ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯗꯩꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯅꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯃꯩ ꯄꯪꯀꯥꯝꯇ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯅ ꯉꯥ ꯃꯄꯤꯁꯦ ꯃꯅꯪꯒꯟꯁꯦ ꯄꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯔꯤꯅꯦꯕꯣ ꯃꯅꯝꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ
Nga ningthaududa yenglaga matomta. Masidi nga ningthaudunidana. Oh, mana hidaksima di kanbiredo. Aina, nang mukan batabani adudi. He layoiraba nga ningthau. Ngahekta pothaw ko. Nga du isingda haife lenglai. Jinglaidu nga du da phat launa yengthorai. Aduga magi masong panba mamaidu wang thangatlaga nga ningthaududa kangadabagi semsai. Yairendu jinglaida haife yenglaga atiyada tapna paikhalai. Yairena malangda paikhalakpaduda khambaga pathaugadu phibam amada ngakna yenglaga pathauna. Is kari matano tacho aiko yarengi side. Khambana tapna khangde isu kadayagi phanglakpa matik mayaino ai kok ngawideibo. Hi mathakta Atip Khanna Yairenda yengna tapna famthai aduga tapna phamaga ningthina yenglaba haiduni. Hai Lanmisa pakhatkanu mafam chana layu. Jinglaidu Yairenda gara nganglaga munna yengi aduga magi maidu brang kami. Yairendu sangtrik sangba maibun ama banglauna onki. Khamba pathau Atip Khan amadi lanmi singdu walawi. Pathauna. Is tacho asine kari. Ihe asisu Yaireni ibo nangba. Nga ningthauduso mamit satlauna panglaga Yairena mai onkhibadu yengi. Jinglaidu mai olaba Yairenda mayadu launa kathoklaga gara nganglaga magi masada yauba mai singdu sungalai. Aduga jinglaidu hijaududa mai kamsinge hek taubaga Yairendu mai bang hauraga jinglai maya tamna haijinana paisinki. Jinglaidu so Yairenda oina maidu kamsingkre. Mikup kharagi matungni jinglai chau sanglaba hakchang manungdu bang launa pokhairai. Jinglaidu kanna khongi. Yairendu hanagi taibang migi phibamda olaga jinglai mathabaktuda cheret launa makhut aniduna segairaga tholai. Aduga jinglaidu mayai thigangda pat launa thadatli. Phatraba jinglaidu masa ani thokna iyo nayo irol nungda jom launa tasingkre. Nga ningthauduso jinglai lupkhiba mapaduda jom launa lupthakre. Khambaga pathaugadu Atip Khangi manakta tumina phamlaga leirami. Yairiasu moi mayangi manakta paisilai. Yairena Atip Khanda. Iyamba Atip Khan kumhai loire. Hi se aikhoi romda mamai leirodana. Ha. Oh, hoine. Aigi chakadobagi tharang loirabani ne. Nang ngairibani. Hai, Lanmisa. Hi se thauba yarabani. Thauro haibo. Pathauna Yairenda tapna. Ingai bungu nushiba. Atai te tambidrasu atiyada paibadumadi amukta tambiyu. Yumda lona. Ai miramda koirugadaba khara lei. Yairendu pathauda sutoklaga yengi. Asumna jinglaidu Yairena hatoklamlaga mapa ningthaugi manakta hidak yauba hijaudu lamjinglaga laklammi.